«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Похититель. Урлаусы. Похититель крышек люков. Люктарҙың ҡапҡасын урлаусы. Похититель крышек люков. Люктарҙың ҡапҡасын урлаусы. В Уфе пойман похититель крышек канализационных люков. Өфөлә канализация люктарының ҡапҡасын урлаусы тотолған. В Уфе пойман похититель крышек канализационных люков. Өфөлә канализация люктарының ҡапҡасын урлаусы тотолған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».